muntik na mabagsakan yan. Ako na ito ko nang yan. Taas ang kamay, Wenro, ha? Mabilis yan, alam mo yan. Subukan mo knockoutin si Jerome. Hook! Pag sinagano ka, humuk ka bigla. Hook! Hook mo yan! Napainit pa to ha. Ewan ko dyan. Napainit. Yan! Hook! Dula, sa dula. Yung base nyo, tigasan nyo. Pag nirarat-rat kayong ganun, clinch. Jerome, nice yan. Hop, huwag mo na tuhurin. Okay, go. Parang makaikot mo. Oh. Pwede, yung ginawa mo sa akin. Yan, para hindi sila makasugod ng dire-diretso. Clinch. Clinch, clinch. Yan, nice. Nice one. Nice. Nice one. Nice. Sayang. Ulog sana si Jerome. Ano? Na-knockout ka na? Knockout? Bakla na? Bakla na? Ayan. Taas away. Clinch, clinch. Kumlinch ka rin ano. Clinch, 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 clinch. Okay, hinga. Kumlinch ka pag ano, pasugod na sa'yo. Alam mo na yun. Then, taas ang kamay. Ayan. Taas ang kamay, Jerome. Sipa. Yan. Okay, pahinga ka dyan. Pahinga. Ganyan, diskarte. Pag nahilo, clinch. Get. Yan. Up, time.